Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Mumereernermi bronzennanniunnermi unammisut aallartissallutik maanna piareerput. Taarnernik atortut tassaapput Nuuk. Unammivaat UB-68 Uummannaminngaanneersoq. Muminnermi Nuuk arfineq-marloraaqqavoq, UB-68 marloraartoq. NÛK-kkut aallartitsipput arsamik. UB-68-ermiut pisariaqartissimassavaat pausilaarneq. Taarteqarpiaavinngoriaramik qasusimassagamik ippassarlu aamma sukataalaavissornikuullutik. Sinaatungaaninngaanniit UB-68 maannakkut arsamik aallartitsissaaq. Arsaq tunniuteriarneqartoq iluatsinneqanngimmat maannakkut UB-68 arsamik aallartissanngortinneqarluni. Kaudal Nuummi siulliulluni isertitsisuusoq. Periarfissarsiorniaraluarpoq iluatsinnaguli. Alinittuusup Karla Jakobsenip. Aamma arsaq siumut tunniuppaa. Arsaq tunniuteriarneqartoq iluatsinneqanngimmat. Lisa Møller Lund. Aallarpoq Pigimut. Aamma UB-68 periarfissinneqarpoq aamma målitoqaraluarpaa kisianni sakkortoorujussuanngitsumik. Muminnermi eqqartullatsiarpaluppaa Nuummiut oqaloqatiginnerulaassasut sualummik tunuaniittut. Victoria Black måleriarpoq. Iluatsinnaguli målmandiat annaalluarpaa. Uku unammisut naammassippata tulliullutik finalertussat tassaapput I-69 Ilulissaninngaanneersoq. Taakku unammissavaat GSS Nuumminngaanneersoq. Unammineq taanna pissanganarsinnaalluarpoq. Suu. Uani unamminermi, unammineq aallartimmalli Nuuk arsamik siumut ingerlatsiaqattaarnipilorujussuuvoq UB-68-ip Nuuk måliisa saavanut pisarneri akuttungaatsiarput. Karo Dahl periarfissarsiorpoq teqeqquaninngaanniillu. Arsamik aallartitsisussanngorput. Victoria Black. Puilaartaramikku Målmandi aamma ilaatilaarneqarsinnaasartoq. Immaqa nangitassiinnarlugu arsaq siumut peeriarnissaanut ilanngullugu tunineqarsinnaasartoq. Suu. Assamminik arsaq tigunngikkuniuk ajunngilaq. Allaat siuaqataalluni arsaqataatsiarsinnaatitaasarpoq målimiittuusoq. Taanna UB-68-ermiut uani unamminermi atunngitsuullattaavaat periarfissaasaraluartoq tunisassaarunnermi målimiittuusup ilanngutilaartarnissaa. Arsaq peerteriaannavilluguluunniit. Suu. Taamaallaat una målmandip tigoreeraangamiuk immaqaluunniit, suu, tigoreeraangamiuk arsartuminut ingerlateqqillugu taava utertinneqaqqissinnaannginnera taanna. Kisianni taamaakkaluartoq tunineqarsinnaagaluarpoq ataaseq. Anne Reimer periarfissarsiorpoq. Anne Kleist måleriarpoq. Saalat Malakiassen eqquinnarlugu. Nuuk periarfissarsiorpoq. Victoria Black. Måleriarpoq, sakkortoorujussuarmillu iluatsillugu, taamaasillutik NÛK-kkut arfineq-pingasoraarput, UB-kkut marloraaqqasut. Ukua sakkortuumik måleriarnerit iluatsillattaapput NÛK-minngaanniit. Målit tikivittanngikkaluarlugit avataaninngaanniit misilioraangat. Anne Kleist. Mette Julie Andersen. Aamma iluatsillugu Una Amundsen. Nuuk qulingiluaartillugu. UB-68 marloraartoq. Tassa soorluuna apeqqutaaginnaleriartortoq. Målinik qassinik Nuuk uani unamminermi ajugaajumaarnersoq. Suu. UB-68-imut. Aamma. Angusaq ajunngitsorujussuuvoq kisianni paarlatsissamaateqarniarnikkut inissisimanerat kipiluttunerami. Taama. Unamminerit aalajangiisuusut tikinneranni tamanna aamma malunnarpoq. Uani NÛK sungiusaasuata Taali Pedersenip arsartunik saappaa siumut, uaamaqqullugit suli qummut. Pressillattaaqqullugit. Tassa aaqqissuisuninngaanniit isumaqatigiissutigineqarpallappoq. Uku unammisut naammassippata. Finale naammassereerpat aatsaat ujamminik agguaasoqassasoq. Tassa inuit 100 isersimasut angunngikkaluarlugit iligiit sisamat maani inersuarmi isersimasinnaapput. Taakkulu saniatigut aamma ikiuuttut maani aallakaatitsinermut sulisut ilanngullugit 100 angusussaanngimmatigit aaqqissuisuninngaanniit isumaqatigiissutigineqarpoq. Finale naammassippat ujammit aatsaat agguaanneqarumaartut. Sapaatiummi kingullermik håndboldimik pissartanngorniunneq Maniitsumi naammassimmat takuarput. Inuit isersimasinnaasut 100 ajunnginniassammatigit bronzennanniunnerit naammassiniariartut ujammit agguaanneqartartut. Taava arnat inersimasut futsalimi pissartanngorniunnerat naammassippat. Taava arsarluarnerpaanik toqqaasoqartussaavoq Saalat Malakiassen takanna aamma annerpasippoq. Soorlumi orluarserpasittoq, aamma nammineq ussersorpoq orluarsisimalluni. Ida Julia Andersen takassaq ikiorpaa. Kisianni ajorpallaarpasinngimmat inuttannguaq nikuippoq. Aamma imaannaq tunniutiinnartitassaannginnami. Suu. Inuttaa piumassuseqangaatsiartuugami aamma maligassiuingaatsiarnikuulluni ukiorpaalunni oddsfighterinngortaqattaarluni. Tassa unamminerit naammassippata ujammit bronzennattunut, sølvinnattunut pissartanngortunullu agguaanneqassapput. Taava tamanna pereerpat arsarluarnerpaat toqqarneqassapput. Arsalerillaqqinnerpaaq, akiulluarnerpaaq, kiisalu unammersuarnerit ataatsimut isigalugit arsallammammik toqqaasoqartussaalluni. Taava taassuma saniatigut ukiup iligiivi aamma toqqarneqartussaapput. Minutsit 13-it sekundillu 50 amigaataappat bronzennanniunnerup naammassinissaanut. Semifinali pissanganaqisoq. Manuminerama. Aqqusaareerlugu Nuuk. Soorlu tassa bronzennattussanngunnguatsiarpoq. Suu. Finalertussat aamma pissanganassagunaqaat I-69 Ilulissaninngaanneersoq, aamma GSS Nuumminngaanneersoq. Qasujaatsunik arsaatillaqqissunillu unammisartoqartut aamma aliikkusersuilluassavinnarsipput. Taamaappoq. Ukioq kingulleq GM-ertoqannginnera malunnarsinnaavoq, arlaqartut holdit immaqa ilaatigut sungiusarluarsinnaanissamik periarfissaqarnikuunnginnamik. Taamaammat aamma kisianni arlaatigut aamma piumassusermik tunisissimarpasippoq aallarteqqinnissamut. Nivi Lemvig måli saarpiaavani misilikkaluarpaa iluatsinnagulu. Team timeout. Team timeout Nuumminngaanniit piumasarineqarpoq. Torrak, uku minutsit kingulliit overtalsspil ingerlaterujuinnassavarput, Lisa overtalissaaq. Ila. Torraqaasi, nuan, suli målernerusinnaavusi. Ila. Ila, isilivippoq. Nuan taamatut isiginnaarlusi ilorpaallak. Unaluunniit. Aja, tata. Victoria. Ila. Inuk. Ila, maani sanasuu, overtal. Mit, aamma. Tassa nalinginnaasumik målimiittuusartoq anisikkallarsinnarlugu. Powerplayimik taaneqartartoq atorlugu Nuuk maannakkut minutsit 13 kinguleruttut arsaarniarpoq. Lisa Nunalund qaqortumik aaqanngitsoqarluni arsaateqataavoq. Tassa suli målit amerlanerusut isaatinniarsariniarlugit Nuumminngaanneersut taamaasiorput. Uani aamma qiimarpaluttut malunnarpoq timeouternerminni. Malunnarpoq OB isertitsaraluarpoq, målmandip arsaq attoqallappaa, taamaattumik teqeqquaninngaanniit Nuuk arsamik aallartitsissaaq. Ala. Arsaq. Måli tuniulaalaannguarlugit. Saalat Malakiassen ungasianiit misiliigaluarpoq. Taanna UB-68 periarfissarivaa iserteriagaq iluatsinneqanngippat målmand namminiinngikkuni arsamik tigusisut siulleq. Illuatungaanut ungasianinngaanniit isertitseriarsinnaavoq. Inaluk Rosing Petersen arsaariarneqarnermini tunnermini qitimigut annersiallanneqarpoq. Uani Saalat Malakiassen målit nalunngilluaramigit måleriataarnissaa aamma ilimanarluarsinnaavoq. Målit inoqartinnagit periarfissaq tassani angivoq. Teqeqquaninngaanniit Nuuk arsamik aallartitsisussanngorpoq. Arsaq aamma team timeouternermiluunniit UB-68-imi isumaqatigiissutiginiarneqarsinnaavoq. Nuuk taamatut powerplayerluni unamminerup sinnera arsassappat arsaq annaaneqarniariartoq kimut tunniukkaanni ajunnginnerussanersoq. Aamma uani powerplayeraangamik arsaq ingerlaartinneqarnerusarpoq. Taamaasillutik aamma piffissaq annertuneq atortarpaat tunioraannermikkut. UB-kkut tunuartertarput taamaasillutik målitik aamma illersorumallugit. Tunuaninngaanniit sakattaammat aaqa. Sinaatungaaninngaanniit UB-68 arsamik aallartitseriartussanngortinneqarpoq. Kukkullattaagaluarlutik taamaat qungujunneqalillattaaginnarpaat. Tassa. Aamma tamarmik nalujunnaareerunarpaat una unammineq qanoq naammassineqarumaarnersoq, apeqqutaaginnarluni kisitsisitai qanoq ikkumaarnersut. Taamaattumik tunniussinerliornerit imaluunniit arsamik tunerliornerit qungujunneqalillattaaginnaveqqavaat maannakkut. UB-68-ikkut. Victoria Black. Arnarpoq. Isertitseriarmat arsaq utersaartoq. Arnarpoq OB-p isertippaa, taamaasilluni Nuuk quleraarpoq, UB-68 marloraartoq. Ukua aamma UB-68-ikkormiut qangalili nalunnginneqarluarput qiimasuusut. Tunniutiinnarneq ajortut. Arsarnerup ingerlanera tamaat qiimasartut. Ukiorpaalunni taanna nalunnginneqarluarpoq. Alloriangialluinnaqqissaarpa. Arnarissarmut ila arsaq anillattoq saneqqutiinnarlugu attungajaavippa assaminik. Teqeqquaninngaanniit Nuuk arsaq maannakkut aallartitsisussaaq. Minutsit quliunnaarput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Nuuk et-mulum siuartillugu isertitsisuuvoq Karutaal. Taavalu Arnarpoq Egede 2-0-imut 3. Taavalu Nuumminngaanniit numinnissaq sioqqullugu. Isertitsivoq Arnarpoq Egede marloraarpoq, Victoria Black marluk, Ida Julie Andersen nutaaseq, Lisa Mølund nutaaseq, kiisalu mumereernermi Ungaq Amundsen, Victoria Black aamma Arnarpoq Egede isertitsisuullutik mumereernermi UB-68-ermiut suli isertitsinngillat. Målip saavaninngaanniit Nuup arsaq maannakkut aallartippaa. UB-68-ikkut siuarnerulaaramik Lisa Møller Lund målini uninngaannarpoq. Tassa bronzenniunnerup finalillu akunneqartinneqarnerat nalaatsornerinnaanngitsumik sivisujaarpoq. Tassa nalunaaqutaq arfinermut finale aallartittussaavoq, tassani unammissallutik I-69 Ilulissaninngaanneersoq aamma GSS Nuumminngaanneersoq. Tassa una bronzenniunneq sivitsorneqariataassagaluarpat kinguaattoorutaanngitsumik tamanna pisinnaasiassammat taamaattut finalip aallartiffissaa nalunaaqutaq arfinermut inissinneqarnikuuvoq. Suu. Holdit tamarmik qiimapput, illallattaapput imminut sammerujoorpasillutik. Nalorpasinnginnamikku qanoq inerneqassanersoq una unammineq nuannersunngortiinnarpasippaat. Minutsit arfineq-pingasuujunnaarput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Karoline, aamma Victoria Black. Black isertitseqqippoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. Taamaasillutik NÛK aqqanileraaqqapput, UB-68-ikkut marloraaqqasut. Måleraangamilu Victoria Black ingerlaannaq Nivi Lemvig ornittarpaa qitaasarlutillu aallartittarlutik. Arsarneq ingerlaqqippoq. Taava tassa arnat futsalimi pissartanngorniunnerat naammassippat tulliullutik pissartanngorniuttussat tassaapput futsalimi angutit ingersimasut pissartanngorniunnerat marlunngorpat. Maani Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi pisussaq. Pissanganassooq aamma. Suu. Anguniunnerni unammingaatsiaqattaarnikuugamik aamma angutit. Avannaanilu maanilu sualummik naligiittaqattaarnikuupput ataasiakkaanillu målinik ajugaasoqartarlutik. Taava angutit pissartanngorniunnerat naammasseriarpat futsalimi tulliullutik pissartanngorniuttussat tassaapput Issittormiut timersuutaanni Arctic Sportsimi pissartanngorniuttussat. Pilersaarutit malillugit illoqarfimmut ataatsimut tamarmik katersuutinngikkaluarlutik. Sumiiffiit pingasut atorlugit pissartanngorniunneq ingerlatissavaat. Ukiaq nukittuneqqusaannermi periuserineqartoq atorlugu assigipajaarlugu unammisitsisoqassaaq, tassa Arctic Sportsimi GM-ip naggataarneqarneranut peqataasut angunniutsinneqarnikuupput finalimullu anguttut kisimik ulluni sisamani pissartanngorniunnermi unammiumaarlutik. Taavalu assammik arsartartut aprilip naanerani arnartaat Ilulissani pissartanngorniutissapput. Taava taakku naammassippata angutit Nuummi pissartanngorniutissapput. Inuusuttut aamma pissartanngorniukkumaarput futsalimi, nukappiaqqat. Taakkua soorlumi angutit pissartanngorniutereerpata ingerlanneqarumaarput. Ajunngivissumik tunioraatereerlutik. Suu. Nanoninaq Raima isertitseriarnissaanut periarfissarsitikkaluarpaat. Iluatsinngeqqalaaginnarpaa. Joanna Nielsen. GM una pissartanngorniunnerni takutitsilluarpoq. Arsaq ersigisarnagu sassaqattaartarpoq assersuilluartarlunilu. Team timeout. UB-68-iminngaanniit kissaatigineqarpoq immaqa anersaartulaarnissaq pinerullugu. Atu tusariartigit. Anersaartulaarnissaq pinerullugu. Aap. Allalaaramilli uku. Taamaappoq. Aamma qilanarinikuugunarigamikku aammalu angalanissamut akissatik naammatsinniarlugit piffissaq kingulleq. Uku UB-68-ip arnartai ilungersungaatsiarnikuugunaramik. Taamaattumik GM-i angorusutartik naammassilermat soorunami nuannaassannguatsiaqaat. Taamaappoq. Piaarillattaaneq aamma inissaqartinneqarmat tassani assut nuannerpoq. Titarnermiittussaavoq arsaq, taamaattumik Nuuk arsamik aallartitseriartussanngortinneqarpoq. Manumina Raima måleriaraluarpoq. Tassa ukiorpaaluit Manumina Raima arsaannermi peqataanngereerluni ukioq manna futsalimi arnat unammersuarnerani peqataavoq. Suu. Siornatigut silami arsaannermi arsallammattut toqqagaaneq aamma angusarnikuuaa. Taama. NÛK-ni arlallit ukiut kingulliit unikaallaqqanikuupput, eqqaareernikuuarput manumineraima Lisa Møller Lund, Inni Kleist, Karu Dahl, Ida Julia Andersen tamaavimmik meerartaartiterlutillu pigamik soorunalimi malunnarpoq holdimut. Sungiusarneq aamma killeqartarmat mikisuuteqarluni. Uiloq, Ungaaq Amundsen. Aaqqissaarluni isertitsivoq. Aaqqaneq-marloraartillugu. Tassalu minutsit tallimaajunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Aamma tunillualaavikkaluarpaa. Suu. Manumineraimap. Minutsit sisamat sinnilaannguarlugit taamaallaat amigaataapput bronzennanniunnerup naammassinissaanut. Tassalu maannamut arnat imatut inissipput. Nummer ottenngorput IT-79 Nuumminngaanneersut, nummer syvenngorlutik UB-83 Upernavimminngaanneersut, nummer feminngorput, nummer seksinngorput S-68 Sisimiuninngaanneersoq, nummer feminngorlutik Nuuk U18-ertai. Taavalu nummer firetut inissittussanngorput UB-68 Uummannaminngaanneersoq. Bronzennattutut nummer tretut inississallutik Nuuk Nuumminngaanneersoq. Taavalu unammineq tulliuttoq finale naammassippat takujumaarparput. Minutsit kingulliit taakku marluk qanoq inissiffigineqarumaarnersut. Ungaaq Amundsen arsaq aqisuusaariarlugu qunuseriarlugu salloqittaramiuk inissilluavillugu målip teqeqquanut inissillugu målerlugu taamaasillutik NÛK-kkut 13-erartillugit. Frispark. Frisparkit aappaat UB-68-iminngaanniit piliarineqarpoq. Minutsit pingasut sekundillu 25 taamaallaat amigaataapput. Unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Uiloq isertitseqqissanerluni. Ida Julia Andersen immaqa nammineq isertitseriaannarsimasinnaagaluarpoq. Lisa Møller Lund. Aamma qummut ilaavoq. Siumoriarneqartoq UB-68-imit iluatsinneqanngimmat sinatungaaninngaanniit Nuuk arsamik aallartitsivoq. Arsaq. Arsarfiup isuatungaanut animmat målip saavaninngaanniit Karla Jakobsen. Parnaassaq Møllerimut tunniussaqarpoq. Tassa tamarmik utaqqiinnalipajaaqqagamikku. Suu. Uuma unamminerup naammassinissaa. Borg Egede isertitseriarpoq, målimiittuusup arsaq attoqillassimavaa, taamaattumik teqeqquaninngaanniit Nuuk arsamik aallartitsissaaq. Målit inoqanngimmata misilinneqaraluarpoq iluatsippallaarnaguli. Minutsit marluk taamaallaat amigaataapput unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Ajunngivissumik tunioraakkaluarput iluatsinngilaarluguli. Saalat Malakiassen arsaq aamma inulaarlugu. Tassa minutsit marluujunnaarput unamminerup una naammassinissaanut. NÛK-kkut 13-eqaqqasut, UB-68-ikkut marloraaqasut. Uani unamminermi. Iserteriarsinnaavaa. Suu. Misilikkaluarpaaluni. Lisa Møller Lund akorpaa. Ilaasa. Nuannarisupiloorujussuuaat. Suu. Målimiittuulluni akorsinera. Arsartuullunimi allarujussuuvoq målimiittuuleriasaarluni. Minutsit ataasiujunnaarpoq unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Nuuk ajugaallualaavilluni bronzennalerpoq. Taavalu aamma una unammineq naammassippat arsarluarnerpaamik toqqaasoqartussaavoq. Ja. Tassani immaqa piukkunneqarluarsinnaapput Victoria Black NÛK-ninngaanniit aamma Arnaq Borup Egede NÛK-ninngaanniit illuatungaaniillu aamma Saalat Malakiassen aamma akiuuttupilussuugaluarpoq aamma Arnarissoq Møller arsarluartupilussuupput. Nuummiunit arsarsinnaatungaanut tungaanut anisinneqarmat sekundit sisamaannanngortut. UB-68 arsamik aallartitsivoq. Tassalu. Unammineq naammassivoq. Nuuk 13-eraarpoq. Taamaasillutik bronzennallutik Nuummiut. Pissartanngorniunnerit naammassivaat. Uani unamminermi arsarluarnerpaamik. Lisa Møller Lund. Uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Tassani arsartuullunilu målmandiugami Lisa Møller Lund. Arsaq akortarniarlugulu målertarniarlunilu unammineq ingerlakkamiuk. Tassa taamaasilluni bronzennanniunneq naammassivoq. Nuuk pilluaqquarput ukioq manna arnat inersimasut pissartanngorniunnerani bronzennannerani. Taamatuttaarlu UB-68 nummer 4-nngorneranni. Ornit iligiit peqataasut arfineq-pingasut iluanni nummer 4-nngorneq aamma angusaavoq ajunngivissoq. Taamaappoq. Taava ukioq manna kikkut pissartanngussanersut takujumaarparput finale nalunaaqutaq arfinermut aallartittussaq naammasseriarpat maani Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit napigerallarpugut. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.